Jadi bila masih bahandar itu nang mana hadir di sini, ayo ampih suarakan pian kayak ini. Dato to dinto. Aku disuruh pajak ke ampih. Aku kada hendak lagi mahandar. Jadi bila ikam sangit datangi pajaka pas ulun kepidadaan. Kenapa Pak suarakan aja? Lah apalah. Dinto aja suarakan pian. Dato ulun ampih maulah kopi manis kopi pahit desan pian disuruh pajaka datangi hasidin entah lah paling ulun mangaroh karena guring maigau wujudan ini kada begayaan. Jadi bila pian hendak mahandar juga qala al-musannif rahimahullah al-a'radul basyariyah. Al-a'radul basyariyah artinya harus sekalian rasul-rasul berperangai seperti perangai manusia. Harus bagi rasul-rasul itu bersifat berkelakuan seperti kelakuan manusia. Mustahil tidak berperangai seperti perangai manusia. Kenapa? Karena Rasul itu diutus kepada manusia dan dengan wujud manusia. Kenapa manusia yang dipilih? Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sungguh telah kami jadikan dengan Allah Ta'ala manusia itu pada sepaling bagus bentuk kejadian. Maka sungguh sangat aneh Allah Subhanahu wa ta'ala telah menciptakan kita sebaik-baik kejadian. Maka banyak nang hendak bakawan lawan nang di bawah pada manusia. Contoh, manusia hendak bakawan lawan jin, ya kah? Apalagi nang damini rame cik hadam sampai hadam sumangka ada juga, ya kak, itu beremian, ya kah? Nah, artinya dalil bukti bahwa manusia itu sempurna. Nabi-nabi Allah dijadikan diutus dari manusia. Coba nah ulun batakun, pernahkah pian mendengar ada nabi dari gulungan jin? Adalah. Kada kalah. Nah, tetapi pernahlah pian mendengar satu kelompok daripada jin nang datang lawan nabi, nang beriman lawan Rasulullah. Ada kada? Nah, berarti manusia itu untung. Bahkan di Mekah itu ada ngarannya masjid jin, ya kalak. Nah, mun di negara banyak juga jinit. Arti jannah jinnun itu artinya tertutup. Maka hanya orang-orang yang Allah Ta'ala berikan kelebihan bisa melihat jin, termasuk para wali Allah. Makanya Datuk kelampayan ketika Datuk bedok betawar sidin kedahakun. Tapi ketika Datuk bedok itu mau mengaji lawan Datuk kelampayan hakun, Datuk kelampayan melajari karena ada hubungan ilmu di situ. Jadi Datuk kelampayan kada bersahabat lawan jin. Arti nang bersahabatan itu nang rajin mahandar kopi manis, kopi pahit, pisang, ruko. Jinnya julung ruko. Habis itu nasi lamak putih, nasi lamak kuning, behinti, behintalo, kopi pahit, jinnya kancing manis. Jadi kada bergula. Nang mana kita nang masih mau olah nangka itu jua-jua gin lah. Nah, asal hadir di majelis ini, insya Allah kada apa-apa. Mun mang kada hadir, tahu kisah, ya kah?
bilanya hendak misalnya hendak baulah nasi lamak dua ulah makan nyaman ya kalau nasi lamak nyaman dimakan. Binya bilanya hendak nito baruti kopi manis kopi pahit diendak kemarin Jumat kayaknya subuh dibuang tuh hukumnya haram. Kenapa jadi haram? Mubazir. Innal mubadzirina kanu ikhwana syayatin. Orang nang mubadzir itu laksanaknya syaitan. Nah, jadi mun kawa kedusah lagi nang bahandar neta. Adapun nang orang membaca manakib nya kala ada di anda kiruti, ada macam-macam handar di muka tuan guru. Nah, itu niatakan bersedekah, jangan berniat memberi makan jin. Itu bilang mak bekiawan macam manakib lawan jin. Nah, diminumi, jangan dibuang. Anu pangguru aja bila kada dia hendak kopi manis kopi pahit ini pindah marah ranjing anak buah ganti lawan gula santan. Ini muharam parak neh, bah muharam sapar kalau. Jadi bila kekanakan biasanya aja bila lahir bulan sapar panasan, tiwas maulah kada berkipas angin. Jadi panasan bagaimana? Jangan disangka akan panas. Jadi orang kita Banjar mandingini darah baik nang tuha lawan nang anum itu gula santan. Orang Banjar itu tafaulnya kuat. Santan itu dingin lah. Ada santan panas. Santan panas. Om di jarang ya. Kan santan tuh dingin loh, dingin. Ada sekira orangnya dinginan, rumah tangga dinginan. Ada gula habang tuh sekira pandirannya manis, jangan kasar. Ya kah? Kita ditampar orang paling bah ditampar bincul, ampih bincul habis say. Tapi bila disambet orang, sampai itu ingat, ikam jah 7 turunan kau ingat akan. Jangan yang seorang masih hidup. Bina mengatakan. Jadi sekira pandidannya manis, mendingini. Minumannya itu kan diulahan oleh kayak gangan lo. Ini bagus nih. Jadi namanya baisian anak bina gegeh, bina marah ranjing anaknya ya kalau. Atau baisian laki nang bina bina gual orangnya misalnya ada. Bujurin juga gual itu bahasa bahari bahasa weh ini gaul ulahkan gula santan toh. Jadi suruh lakinya membaca doa salamat ya kalau aku kada bisa jeneng laki aku barang jadi minta doa salamat ya. Bini baca doa selamat itu bisa bertahan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Mun saut kada bisa juga tunjul ke banyu. Ya kan? Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar, hanya makanan. Nah lalu anak tadi zuriat tadi bagus kan minta hasanah dunia wal akhirah. Ya kan? Jadi ada nang bebinin bemamai mau laki kung ini aja orang baca Rabbana atina fid dunya hasanah aja mantannya si sanah bang ya itu lain hubungannya. Lalu minta hasanah, lalu makanya orang bahari itu rukun makanya bila nak makanan orang bahari itu berdoa di intunya minimal sebulan sekali orang bahari kayak itu berselamatan. Adapun minuman orang Banjar itu minumannya setruk susu. Bisakah? Setruk banyu susu lintah.
ada kala ajin nang habang habang putih kan tah. Nah itu minumannya sama stroop itu kan mendinginakan, habang artinya sekira darah dingin, susu tadi sekira lamak, maksudnya pandidannya beberkat kada terbuang-buang. Maok pian bilanya tapandi terbuang-buang nih maok. Anu datang ke rumah anu mahajiyai ulun ini padahal uyuh tapi nangaran pian ni kagenangan lawan pian ni baikan bener mahajiyai anu ulun mahajiyai seben malam mendoakan pian mahajiyai pian ni bagus bener untung bener mahajiyai kayak pian ini datang haji tak beli itu aja nguyak lah nguyak ujung-ujungnya nggak pernah minjem panci, ujung-ujungnya minjem panci, cakal langsung aja minjem panci mah haji nah dinto kan ya kalah. Nah ini mau ngarannya ini nguyak. Nabi-nabi kada mau kayak itu. Nah itu minuman dan makanan orang bahari. Jadi bila masih bahandar itu, nang mana hadir di sini, ayo ampiha suarakan pian kayak ini. Dato to dinto. Aku disuruh pajaka ampih. Aku kada hendak lagi mahandar. Jadi bila ikam sangit datangi pajaka, pas ulun kepidadaan. Kenapa Pak suarakan aja? Lah apalah. Dinto aja suarakan pian. Dato ulun ampih maulah kopi manis kopi pahit desan pian disuruh pajaka datangi hasidin entah. Lah paling ulun mangaroh karena guring. Maigau. Wujudan ini kada bagian. Jadi bila pian hendak mahandar juga masih maka mahandar itu misalnya jam 5:30 maulah kopi. Kalau pian lah kopi manis kopi pahit maulah lo. Jadi mahandar 5:30 kan masih panas kalau kita baca doa selamat imbah maghrib sudah dingin minum. Nah kopi pahit ini masalahnya gulai ulangan dan rutinnya makan. Jangan dibuang itu nang haram karena jin ini di dalam kitab inya makan itu ada yang maisap saripati makanan makanya rasanya gini ubah ada nang dihiutnya aja nah, itu ada nang langsung memakan juga nang langsung hilang ada juga memakan langsung lewat kesurupan. Ada juga banyak pemenang orang kesurupan tuh kopi ini hanya diulah menggurak lagi banyunya dituang kacangkir diudahkan langsung diminumnya kada apa-apanya jangan dia makan lah dintetah apabila dibuang itu nang hukumnya haram. Nah jadi ma'aruh itu sama nang aruh tahun tuh nah kawah aja diganti apa pakai Fatihah 4 dihadiahin ulun nih pada tuan bahari mah bon negara ini rata-rata bahandar beritaannya lah bila kapuhunan mau lah sasuap itu bon negara rata-rata tuh mau sasuap berita ini rata-rata ulun bilanya kawitan mau lah sasuap ulun ketujuh ulun makan pangrajin uncuntan ulun makan anu bubur habang ini aman lah sasuap bubur putih itu ulun makan nih. Allah sasuap jadi deto makanya jadi deto tinggi. Nah rata-rata bahandar nangka itu cuman diubahlah jangan tak umpat nangka itu jangan kita diperbudak oleh jin. Makanya takutnya orang nang kesurupan datang orangnya macam-macam kuciak macam-macam ulun kada pernah menyuruh ulahkan kopi ulahkan anu ada kayaknya menagihi karena seorang dibudaknya ya kalau berapa duit nukar kopi roti berapa ya lah kopi berapa sakit kopi berapa mayibu lah karena kopi nang kada baang sulang itu berapa 50 nah makanya ulun ketika itu alergi benar dengan kopi makanya takoni kekanakan ini jarang ulun bolah kopi bila ada kopi di rumah ini bahari menyediakan desan Habib nah, karena ulun trauma dengan bahandar nangka itu
Karena dulu pernah kejadian jin liar masuk lawan orang, kemudian yang menambah ini menyurah mau ulah kopi. Nah sekalinya berikit jinnya ngalih benar dibuangi. Nah itu tah. Jadi kalau pian minum kopi ya sudah minum kopi aja kayak gitu. Jadi bilanya asa kada kawajuan guru aja, asa kada mampu kada mau ulah kopi nah, asa kada tenang, asa gelisah. Ya sudah mau ulah parak maghrib, imbah maghrib minum. Nang pahitnya itu pang gula ya biasa. Ya kalau udah minum dan mau ulah itu jangan banyak-banyak, setengah cangkir sekira pian habis. Lintok kisahnya. Ya Rasulullah. Nah jadi ini diantara ijazahnya. Sama termasuk malabuh nasi lamak kuning kabanyo rajin jua-jua mun bahari dia serbujuran bila diberi makan datang buaya timbul buayanya. Wah ini kedua lagi timbul buaya kedua nih coba pian buaya timbul di sini rame viral gitu bang supannya jadi artis. Pedetuan ulun bahari ya ujar begaduhan buaya tapi ulun kada pernah melabuh ya kah? Oh, udah kada apa-apa kuat tauhid ini kan belajar tauhid lah. Makanya dulu pernah ulama rapat bagi orang-orang kita kan bahari banyak nang bahandar nang itu. Lalu saikung ulama madahkan haram, saikung madahkan syirik, saikung madahkan boleh haja. Maka kesimpulannya ya sudah, bagi nang kuat imannya jangan lagi, bagi nang masih lemah dicari caranya sekira jangan menyalahi syariat. Ya tadi dimakan. Ampun maaf guru ulun bahari aku jaga hajisin pernah sekali membaca doa orang aruh tahun nang wadi 41 macam. Ngalah buliknya jakai aku tak mimpi menduduki Al-Quran. Ulun pernah juga parak masih gitu lagi ulun masih biubu jaing lagi halus tuh hanyar maajar di pesantren di kiau orang pak kawah aja baca doa selamat baik sangka ya lah. Oh ini kada mengerti pian di kiau orang ingat beli rumahnya di pinggir banyu harus pada masjid cita baca doa selamat ayo ulun hibak bangapa ngaranya kipir kah nyiro mah malima buah macam-macam wadai berataan baca doa selamat. Kenapa mbah baca doa gitu ulun mengantuk. Jadi antara guring lawan kada kayak melihat datang macam-macam makhluk ini pina mariget memakani wade-wade gitu. Kayak ngapa mariget itu yo? Bayat kayak kipik ulun. Astagfirullah, jun orang bangapang ini. Jadi ada nang kaya warik, ada nang kaya apa gitu, nang cucunya dinosaurus tuh, halus tuh. Jadi ilatnya menjulur, nang beliur, nang belindir itu kayak apa? Kayak apa nang kaya, pokoknya sapi imbah dilahirakan ya apa? Kayak danur nang kayak itu. Julun ngapang ini? Oh jesin, Jun pian di bang apaan? Kami baru tahunnya. Bingung itu waktu itu nggak ada tahu lagi arwah tahun apa. Lalu lu berkisah lawan guru jadi arwah tahun itu adat orang bahari ini padahal ulun baca doa selamat. Jadi semenjak itulah ulun kada hakun umpat lagi dan kada hakun lagi minum nangka kayak itu. Nah jadi jangan dipatuhani bagaimana tunggal di kita malapas nang kada baiknya. Kenapa nah khawatirnya ketika kita hendak meninggal dunia karena patuh kita memberi makan jin tadi inya umpat datang ya sakit hati muni kita mati aja siapa karena mengganti lalunya mengganggu. Jadi bila pian masih melakukan nangka itu caranya tadi diberi makan dimakani jangan dibuang.
amun kawa bakuat-kuat lah iman, bakuat-kuat. Dalilnya wa ma arsalna qablaka minal mursalina illa innahum la ya'kuluna at-ta'ama wa yamshuna fil aswaq. Artinya tidak kami suruh sebelum engkau daripada sekalian rasul melainkan adalah mereka itu makan akan makanan dan berjalan pada segala pasar. Nah, jadi rasul-rasul tadi ngapa? Illa innahum la ya'kuluna ta'am. Para nabi-nabi dan rasul itu makan makanan. Jadi nabi, rasul, wali itu makan. Tapi makannya wali, makannya nabi dan rasul kada kayak kita. Mereka sedikit makan, dikit makan, dan mereka banyak lapar. Makan itu boleh racap, nang dilarang itu kanyang. Ini makan di jemak, tau lah makan di jemak lah. Ulun pengrajin. Ulun besok kan udah makan tengah hari cuma 3 piring. Bujuran tuh aku nih begini. Ulun kulir rajin. Jadi makan tengah hari 3 piring, sapiring desan mangkada besukan, sapiring ini tengah hari, sapiringnya desan menabung kamarian. Jadi malam hanya makan loh. Itu kada sehat juga, makanya awak belemak. Bah makan guring. Nang bagus itu di saat perut sudah mulai lapar, dia memerintah ke otak makannya, makan nang kawa dimakan. Wade kah, ardet kah, geguduh kah, bujurin juga. Ya kalau pintol kah, makan sudahlah. Nah ketika sudah makanan itu masuk sebuting wadi pun cukup sedang itu menahan lapar. Anu benyuteh secangker sudah jalan pulangan, karena tak lapar pula makan lagi. Artinya kenapa? Makan di saat lapar, berhenti sebelum kanyang, itu aturannya. Kada ada aturan tuh makan tuh 3 kali sehari gitu dia sebenarnya. Lah, bahkan dulu arwah mama ulun kena penyakit mah sidin. Bepandir lawan dokter, ujar dokter pian itu mah parut lambung pian sudah tipis. Inggih dok, maka bila beumpat pian hanyut. Inggih dok, kayak apa caranya? Ujar dokter, dalam 3 jam harus ada makanan yang masuk ke dalam perut pian. Kalau dalam perut pian sekira lambung dan perut tadi ada yang diproses. Ya kan di antara mah itu penyebabnya parut ni kosong, kada ada jet asamnya, lalu menghantam ke dinding-dinding lambung dan lain-lain, lalu maulah mah, lalu bisa mah kronis, dia nang masuk angin, dia nang betukul di parut, apalagi dia ndak tukul lawan pahat di situ. Nah kayak itu tuh caranya. Jadi kada ada aturan 3 kali sehari itu. Enggak. Nabi-nabi Allah sidin banyak lapar. Kenapa? Karena itu menjadi contoh bagi umat sidin. Mun nabi kanyang tarusnya mana? Kalau macam nyaman mana? Pian ya Rasulullah kanyang tarus nih kami lapar. Kami bercari nang besen mencari parutan. Tapi ketika Nabi Allah Ta'ala banyak laparnya, orang-orang nang kelaparan kada kawa lagi mengelak. Kenapa kada sembahyang? Kami lapar. Ujar Rasulullah aku lapar lagi. Nah itu kan sebagai contoh hujjah bagi kita. Makanya kita ini kena kalah dalil Allah Ta'ala beritaan. Jadi Allah Ta'ala kenapa kamu kada sembahyang? Aku kada sembahyang, aku kada ada laki. Oh Nabi Isa kada kawin. Kenapa kamu kada sembahyang? Aku sakit pinggang. Oh Nabi Ayub tuh garing. Kenapa kada sembahyang? Aku dalam penjara. Oh Nabi Yusuf. Kenapa kada sembahyang? Aku miskin. Nabi Isa miskin benar. Kenapa kada sembahyang? Aku kegandangan anak. Abahnya Nabi Yusuf siapa? Tapi salawan anak. Kenapa kada sembahyang? Aku tapi salawan bini. Nabi Adam alaihissalam lawan Siti Hawa berapa puluh tahun tapi sah. Ayo. Apa alasan kita kada kawa? Kada kawa. Ada hujjah, ada dalil, ada bukti nang nyata.
Ada nas-nas sehingga kita kadang-kala mengelak dari berbagai macam alasan kita. Ayo, kenapa kada sembahyang? Aku kebanyakan urusan, aku jadi pejabat tuh Nabi Sulaiman, ya kan? Kenapa kada sembahyang? Kenapa kada beribadah? Aku juga hendaknya. Nauzubillah. Nah, jadi mereka makan, la yakuluna ta'am, makan, mereka akan makanan. Padahal cakanya kada buhan Yahudi nih. Padahal manna lawan salwa itu besukan kamaran turun dari langit. Makan itu bahari makanan. Manna lawan salwa turun. Dan sekalinya diberi Allah Ta'ala, dijamin Allah Ta'ala rezeki besukan kamarian, sekalinya minta nang lain. Ya nang lapah kita ya nang behuma macam-macam nek. Wa yamshuna fil aswaq. Nah, mereka berjalan di segala pasar. Nabi-nabi Rasul ke pasar, bahkan bisa berusaha di pasar. Silahkan. Orang nang tulak ke pasar berusaha itu gandal pahalanya. Nah, cobalah ulun beri contoh. Pian duduk ke masjid berzikir sejam di masjid, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Terusan pian sorangan aja kalau. Bahkan menghabisi listrik masjid lagi. Hidupi kipas angin. Ya kan? Bujur kada? Masjid kita ini 10 juta sebulan listriknya aja. Ini pecahan naik pulang tuh. Tambah esi. Ayo. Pian tulak ke pasar, ngapa gewen pian? Ayo ha, ngapakah bejul iwak kah? Berdagang, duduk pian di toko. Ada orang nukar kah? Ada orang nukar kah? Itu berpahala sudah orang. Bapak duduk di toko menghadangi orang bata tukar. Sekalinya orang nukar kada ada, orang minta sumbangan. Nah, siapa nang himong minta sumbangan? Ya kan? Berarti ibadahnya kan dengan orang lain. Nah, ini lebih ganda daripada ketika kita ibadah sorangan. Asal ada ilmunya, nang apakah kapahumaan kan? Ganal pahalanya. Dalam kamar kah? Makanya orang ahli tauhid, orang ahlul ma'rifat kayak apakah di manakah inya jadi pahala terus. Jadi pahala terus. Ulun pernah ketika tengah malam sudah jam 1. Nah, julun ulun ni kawat tahajud aku nah. Jam 1 sudah datang Pak Guruan, jangan tahajud ikam. Nah, Pak Julun Guru tuh pertanyaan di WA ikam tuh banyak lagi yang belum dijawab. Belesi orang betakon kenapa Julun Guru? Membalas pertanyaan di WA itu jisin lebih kenal pahalanya daripada ikam tahajud sorangan. Kenapa Julun Guru? Ikam lihat aja ada orang mengumin kada ikam baca sakit hatinya. Begitu di muka nih bang. Ujar guru, tengah malam datang sedin madahe. Bujur kada ketika ikam belesi orang himung di sini. Oh, bujur juga di sini entah. Nah, ya sudah. Nah, jadi para nabi-nabi itu punya a'radul basyariyah. Tetapi basyariyah kita, manusia itu kan ada ngarannya insan, ada basyar, ada bani Adam. Ya kalau bani Adam itu anak Adam. Kalau insan sumyal insanu bil insan linisyani, dingarani manusia dengan insan karena sering lupanya manusia. Kita banyak ada ingat dah. Ada basyar sumyal basyaru bil basyar li bisyrihi, karena ada kulitnya. Basyar itu asalnya daripada kulit. Kita ini punya kulit kelak. Nah, jadi kulit kita ini macam-macam. Kita orang Indonesia untung kulit kita ini kulit langsat. Ada langsat masak, ada langsat buruk. Ya. Kuning langsat lah, sadang kita ini. Tengah-tengah, awaknya tinggi kada, rendah kada. Ada orang yang lebih rendah pada kita, ada orang yang lebih tinggi pada kita. Jadi untung nih karena kita ini kan di garis khatulistiwa kelak. Nah, jadi basyar, sifat-sifat kemanusiaan. Lalu kita mencontoh kayak apa Rasul-Rasul Allah, kayak apa Nabi-Nabi Allah. Yang mana sifat kemanusiaan ini menjadi ibadah buat kita. Al-imanu bisairil anbiya
Al-iman bisairil anbiya artinya wajib kita percaya dengan sekalian nabi-nabi. Mustahil tidak percaya. Dalilnya fa'aminu billahi wa rasulihin nabiyil ummi wattabi'uhu la'allakum tahtadun. Artinya berimanlah kamu dengan Allah dan Rasulnya yang ummi, dan ikut olehmu akan dia, moga-moga kamu dapat petunjuk. Fa'aminu, maka berimanlah billah dengan Allah. Kita percaya dengan Allah, tetapi ketika kita beriman, iman kita ini pasti diuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Walanabluwannakum bisyai'in minal khawfi wal ju'i wa naqsin minal amwali wal anfusi wath thamarat wa basyyiris sabirin alladhina idza asabatuhum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Satu, banyak ayat dalil Al-Qur'an. Nah, kemudian kita beriman dengan Allah wa Rasulih dan Rasul Allah. Beriman dengan Rasul Allah itu juga penuh dengan ujian, cobaan, masalah. Bagaimana para sahabat ketika beriman dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bukan hanya derayan air mata, semuanya. Para sahabat itu ada yang terpisah lawan keluarga, harta dan lain-lain. Mereka berkorban demi Rasulullah. Nabiyil ummi, nabi nang ummi, tidak bisa membaca dan tidak bisa menulis. Kalau kita, ampun maaf, kada bisa membaca, kada bisa menulis, itu satu kekurangan. Tapi kalau bagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kada bisa membaca dan menulis itu satu kelebihan. Kenapa demikian? Karena dengan demikian orang-orang kafir kada kawa menyangka dan menyambat bahwa Quran itu ulahan Nabi Muhammad. Kayak apa Nabi Muhammad tak maulah Quran, sehingga aja kada bisa membaca, kada bisa menulis. Jadi hujahnya orang kafir kada kawa. Nah, jadi setelah setiap sesuatu tuh, maka kita harus pandangannya kayak ini. Ketika Allah memberikan kita kekurangan, pasti di situ ada kelebihan. Likulli syai'in maziyah, tiap-tiap sesuatu itu ada nilai lebihnya. Ayuh, ngapakah kekurangan kita? Pasti ada kelebihannya. Cuman kadangkala kelebihan itu Allah tampayakan demi, kadangkala Allah tampayakan kaina, kadangkala Allah tampayakan desan hari kiamat nanti. Makanya orang wali, orang alul ma'rifatullah khaufun alaihim wa lahum yazanun. Inya kada sedih, kada takut. Kenapa? Karena pandangannya ke depan. Ketika orang wali disakiti, dihina, dia tersiksa, dia menderita, dapat ujian, bala, musibah, pandangan sidin bukan pada saat dapat musibah nito. Pandangannya karena di akhirat. Di akhirat. Kita misalnya diberi Allah Ta'ala kekurangan, apa nah? Mumpun maaf, orang nang buta, nang tuli itu rata-rata ahli surganya. Binapanya nak berdosa. Hah? Inya buta tuli, inya tuli menyambut orang kaya ngapakahnya kada berdosa. Inya kada tahu. Ya kan? Apalagi buta tuli bisuk semua. Jadi mau anak jadi ahli surga. Kayak apa maksudnya? Kita berbuta daripada pandangan yang diharamkan, betuli daripada pendengaran yang diharamkan, bebisu daripada perkataan yang dilarang. Ya lah. Apalagi? Makanya dalam sejarah Nabi Adam, Siti Hawa dan lain-lain. Nyamannya aja Nabi Adam di surga aja, nyaman padahal lawan Siti Hawa di surga. Cakanu kita aja nyaman di surga, nyamannya bebandel. Pun padahin. Oh, kita dapat malam tadi ikhtilaf pang ulama. Nabi Adam lawan Siti Hawa di surga kada pernah maulah anak. Kenapa? Ini mah arif dana. Bujuran juga. Nabi Adam lawan Siti Hawa di surga gitu. Kada pernah berhubungan badan. Kenapa? Dikira kada.
Jadi Nabi Adam dan Siti Hawa itu selama di surga kada pernah berhubungan. Kenapa? Karena Jibril belum malajeri. Nah, ngetakan. Jadi itu perlu belajar juga lawan Jibril. Sudah turun ke dunia, hanya Jibril malajeri lalu berenakan. Cakanya nih, seandainya Nabi Adam lawan Hawa di surga aja, kada ada kita. Ya lah, kada ada Nabi Muhammad. Dinto sebuteng Nabi ini ummi sedin lalu manang sedin ketika hujjah. Makanya kan ada sekretaris sedin Zaid bin Harithah. Lalu orang Arab, orang kafir ini padahal mengerti ya. Aneh dan ajaib, Muhammad kada bisa menulis, kada bisa membaca, tetapi dia mampu mengeluarkan kata-kata lapas yang begitu indah dan maknanya sangat luar biasa. Ya kan? Padahal tahu kalah sudah. Karena pada waktu itu kan zaman syair, bebaikan maulah syair, dapatnya Al-Qur'an, syair itu kalah. Makanya sampai sekarang orang mencari kelemahan Al-Qur'an kada mampu. Ayo cari kelemahan Al-Quran, mampulah. Ada mampu. Bahari orang menuruti. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Maulahnya Musailamah Al-Kazzab, Nabi palsu. Al-fil wa mal fil wa ma adraka mal fil lahu khurutumun tawil. Ngapa ngetornya? Al-fil gajah, wa mal fil, tahukah engkau akan gajah? Wa ma adraka mal fil, biasakah ikan berdapat lawan gajah? Lahu khurtumun tawil, gajah baisian hidung panjang. Sebebari tahu orang gajah itu hidung panjang. Jadi hahulutan kita. Karena kada ada maknanya. Wattabi'uhu la'allakum tahtadun, ikutilah mereka rasul-rasul pasti. Jadi kita jangan lagi bilangnya la'alla, itu kan kalau bahasa kitab kan barangkali, mudah-mudahan kelak, ya kah? Nah, jadi kalau bahasa Al-Qur'an la'allakum tuflihun, la'allakum tahtadun, itu jangan lihat barangkali, enggak, pasti kalian mendapat petunjuk karena Al-Qur'an itu adalah bahasa pasti. Kada ada keraguan-raguan. La'alla laita. Nah itu pasti kamu mendapat petunjuk. Jadi selama kita mengumpati nabi-nabi Allah, insya Allah kita diberikan Allah Ta'ala petunjuk. Wal malaika halal min taridha, badian zahir batin. Untuk malam Ahad ini liburlah karena berbetulan dengan haul guru kapoh ya lah, lemnepian nak tulakan. Silahkan, jadi kita bakalah jadi libur bertaan karena apabila ulun turunan ya lah, itu kan pak wajib, haul kan hukumnya sunat, kasihan nang tulak kada berpahala ya kah, meninggalkan nang wajib. Tadi sekira pian berpahala dapat berkah, ulun umpat juga tulak. Ya kelak. Nah, jadi ulun diburakan. Jadi kita nambah kalah ya kah? Karena mahauli paguruan. Nah, kada beda pulang. Mun kita belajaran pulangan ya kelak. Nah, dinta kisahnya. Nah, jadi berilaan, jadi malam Ahad libur. Nah, kalau majelis hari Ahadnya habis asar dilanggar itu turunan aja. Berilaan. Jadi pada hilauan lelakian tah ya kah? Malam Ahad libur dulu. Minggu kainanya turunan insyaallah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanirrahim. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid dini wa 'afiyatan bil lisani wa ziyadatan bil 'ilmi wa barakatan bil rizqi wa tawbatan qabla al maut wa rahmatan inda al maut wa min al ma'al wa min alayna bi samran al maut wa najata min an nar wa lafa inna al insan. Allahumma la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina 'adzaban nar. Sallallahu ala khair khalqi sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.